Greetings, greetings, greetings. Welcome back to the program. Welcome back to Top Black TV. If you're new to the channel or the channel is new to you, please do like, share, and subscribe. And don't forget to hit that notification bell so that you'll be notified whenever Top Black TV drops another video. So in the video I did, I asked the question, what would Bob Marley say if he were alive today? I also asked, where's Capleton? Where's Sizzla? Where's Luciano? Why are these prophets, these conscious reggae artists, so quiet at a time like this, where the mark of the beast is upon us? Clearly. Well, I had a conversation with a Toronto artist by the name of King Uja. I asked him the same burning question, and he gave me burning answer. Now, warning. Him language kinda colorful, so this is not for kids. This is Top Black TV. And fight the battle. And still stand up out there. You understand me? And spit words and fire out there. I am the fight the battle out there, but who is me? Nobody know of me. Dem know of Capleton, dem know of Sizzla. So since yuh know of Capleton and Sizzla, go check out man, man dem catalog and dem words. I don't see dem words, you know. And the Most High words, you know. And the same words of Bob Marley speak, you know. And the same words weh ancestor dem speak from day one, you know. The same words weh the early prophet dem used to speak, you know. But the only thing dem never used to sing it, you know. And if dem generation prophet go, hey, I want to, I get too emotional now. So hold on, mi calm down with a bit little music. Hold on, man, mi calm down, mi calm down, mi get too emotional. Let me calm. But mi a tell yuh though, no more pan no chopping block because a long time we a put we head pan chopping block to block bald head. Long time we a put we head pan, and we seh, yo, sometimes we get so serious, we touch the road. And we a serious pan dem. Yuh see, if yuh wild out pan dem, but God Almighty, and dem a laugh after Rasta when dem walk past, when Rasta done go, walk and pass, dem a laugh. We still keep doing it. We no back down. We still keep, but there's a time to take a break. And then time to come by full force again. Yeah. We can't keep doing it every day like a boy. And nobody knows. We know seh one and two listen, you know. But you get one, it's good. If you don't get none, well, you know what I mean? Another day, you can make somebody else see the light who in the darkness. You understand me? But keep putting your head on chopping block. When we keep putting your head on chopping block, who is gonna be there? Who is gonna stand up? When our head gets chopped off, who is gonna be there? Nobody. Everybody else gonna be just gonna laugh after we answer the God dead and we are idiot. You get me? So we're not doing it no more. We come out and speak when it's the right time. We choose the right time. We choose our time to speak. We don't make Babylon draw us out. Because see what happen? Nuh think seh Babylon a weak, weak boy. Babylon a, hey, you think the devil weak? The devil no weak. So Babylon no weak. You understand me? God Almighty is the strongest. But watch this now, now. You have to align yourself with the Most High 110% to get that there reward. And you understand me? You have to align yourself with the Most High to get certain reward. If you don't align yourself with the Most High and simple sidetrack to get fucked with Babylon. So watch this. Right, you know, nothing a put dem head pan a bloodclaat pavement. You know, bald head no more. So easy. We a choose time to protect unu. We protect unu. We give unu the right when time is the right time. If unu accept it and acknowledge it and grasp it, it's great. But if unu don't, well, a fi unu bloodclaat judgment. You see me? A fi dem judgment. You understand me? Because mi a tell yuh seh, each man have a mind of his own. Each man can think of his own. I don't need to think fi the next man. You understand me? A man need to know, seh, motivate himself. You understand me? If you can't motivate, go look God, go seek God. You understand me? 'Cause Babylon, yo, dem bloodclaat generation, yeah, mi love dem. Because, yo, the fact of the matter is, dem nuh have no way. Dem never get no way. And we try to show dem the way, and dem seh, "We God dead." So what the rasclaat we a go do? We a go force ourselves, we go force dem and seh, "No, we God nuh dead." We still a tell dem seh we God nuh dead. But we nah force it pon dem. We allow dem and make dem come around. When dem come around fi dem own self, when dem find dem mistake, when dem learn dem mistake, when dem see demself, some a dem it tek dem longer time than some. But eventually dem see demself and dem know the truth and know where to tread and which door to open and, you know what I mi a seh which water to swim inna, bumboclaat, which pool to jump inna. Yuh understand mi? Because right now dem a jump inna Babylon water and a drink di devil wine. Yuh understand mi? And that's what dem facing right now. That's why Babylon have so much power. Yuh understand mi? Because we a tell dem seh unification is key, yuh know. Dem seh unity is strength, yuh know. And strength is the power, yuh know. Yuh know what I say? But dem nah mek dat. Dem a nuh mek some lone gunman ting, some lone bad man ting. Yuh understand mi? Yeah. So a dem ting weh di man dem pon, especially we black race. We nuh care about unity. We nuh care about building an empire. We nuh care about you and I go build a restaurant together. We nuh care about you and I go open a bank together. We go, hold on, much money yuh have? Oh, mi have 10 grand. Much yuh have? Yuh have 20 grand. Well, we combine and go open a store, yuh know, dawg, and go sell some of this, sell some of that. Oh, what happen? We go go in a business. No. Every man nuh trust dem one another. Yuh understand mi? And because dem nuh trust dem one another, dem nah believe dem one another. Yuh understand mi? So far yuh nah believe one another, yuh nah listen to yuh one another. Yuh understand mi? So when time di prophet dem, di warriors dem come and di soldier dem a come and speak and a tell, speak all di truth and seh, watch out now, hear what happen. Babylon a come wid some bumboclaat new plan, yuh know. Babylon a come wid some big changes, yuh know. What unu a go do? This is the way to go. Cause if unu bloodclaat not using unu 95% a unu bloodclaat brain and only using 5, unu gwaan get fuck. Yuh understand mi? But yet still, that words was out from early, from the earlier prophet dem. And then the younger, the generation come and speak it again. Yet still dem wasn't listening to the older prophets because our parents dem used to wild out pon Rastaman, Black Heart man, because the white man dem come and tell dem seh Rastaman a Black Heart man, it trick dem. So dem believe, now dem brainwash. And now the younger Ras dem, when time mi see it inna my time, mi see Capleton dem come forward. Mi nuh think inna my younger version, because mi know seh a lot more elder Ras dem out. So anyway, not to mention Burning Spear and nuff a dem elders, because mi love Burning Spear. Yuh see, but Burning Spear fire different. Mi love Culture. Yuh see, colour fire, Culture fire different. Luciano went and Luciano come in fire. Red hot fire. Luciano fire. Understand it. Still burning. Morgan Heritage fire. Still burning. Capleton and Sizzla. Dem come out. Burn. Dem come out as ragamuffin. Well, Capleton, the one with the Sizzla was the one that come out. Roots God, the first song when mi know when time mi double out. Clark Monk spots dem as White God. Yuh understand mi? Yuh nuh need no white God fi show mi who I am. Why could white God save mi from black man bumboclaat oppression? Yuh understand mi? So Sizzla came out like that. Yuh understand mi? So people go forward, go listen to some a Sizzla ting dem. Yuh understand mi? White man not save mi from the oppression right now. Dem want fi kill wi bloodclaat off. Yuh understand mi? So a long time wi a seh unity is strength. Yuh know seh strength is the power. So where it all now? Look around us. Wi nuh unite. Wi move fi bloodclaat kill off one another fi likkle chop and so wi have. One, see a man a wear a likkle chain, one go tek it off fi him neck. See a man wallet, and him pocket look thick like him no money inna wallet. Yuh go chook him and tek him wallet. See a man inna nice house, yuh feel like yuh just gotta go rob him. But yuh nah go rob di white man dem who rob and rape our sister and brothers dem from day one. Yuh nah go bumboclaat rob di Indian man dem and di Chinese people dem who nuh chat to black people, who look and who a sell wi all kind a bumboclaat garbage fi nyam, fi kill wi off. Yuh nah talk bout, yuh nah go kill di people dem, yuh nah go bloodclaat rob di people dem who a sell wi poison food. Yuh nah go rob dem. Yuh nah go rob di people who been robbing and raping us from long time. No! Yuh go rob yuh own bloodclaat brother who go a work 9, yuh go 9 to bumboclaat 5. Yuh understand mi? 9 to 5. Come from work. Him get him paycheck. Him have five pickney inna him house or two pickney inna him house. And him have him bumboclaat rent to pay. Yuh go rob him and kill him. And lef him bloodclaat pickney dem fi know. So mi a tell yuh seh, yo, dem youth a nuh match. Dem a nuh match. And nuh care weh wi a tell dem from long. Bumbo rascal. It's a bumbo. Most time wi talk bout dem ting, mi never waan talk, yuh know. Mi never waan talk. Because yuh nuh help mi fi talk. Because yuh mek mi get bumboclaat emotional. Yuh understand mi? That's why, and mi feel also Capleton dem bumboclaat get emotional too. Sometimes when dem sit back and start think bout it, because dem get frustrated. Yeah, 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 yeah. Frustrated. Because dem been saying this bumboclaat ting from long time and nobody nah listen. Yuh understand mi? Dem put it out inna music and nobody nah listen. Yuh understand mi? Yet yuh want dem fi come bumboclaat come pon stage and come look like dem. Yo, it's not about likes. No, none a dem bumboclaat deh. Yuh understand mi? It's about understand what yuh see, understand the world you're living in, understand what you have to do to make the world be better, and your brothers and sisters dem better person, and fi can live good amongst your brothers and in your community. What can you do fi better? What can you fi eradicate all this bloodclaat tings dem weh Babylon come throw at us? Yuh understand? Fi get us scared. All this scare tactics of Babylon come throw upon us. All these things are real. Yuh understand mi? Whether dem made these disease or dem made these virus, they are real. And because they are real, we have to act like they are real. So by protecting ourselves, we have to do some of the things and not what they said, which is benefiting us. The ones which is not benefiting you, well, okay, you must know. You understand if it's benefiting you. You understand mi? But if it's not benefiting you, just cut that and just find the things that benefiting you. You understand mi? But Rasta nah put dem bumboclaat deh pon no chopping block fi no bumboclaat. bald head no more. Yuh understand mi? Cause di same time wi put our head pon chopping block and Babylon come cut off our bloodclaat neck inna di face, unu stand up wid unu fucking video camera and tek bumboclaat picture and put it up pon internet tomorrow just fi get bloodclaat likes and shit. Fi get bump pon YouTube. So, we not doing it. We not doing it. I hear yuh, Rax. Bloodclaat look. Yuh understand mi? Camera over yuh bloodclaat head. See inna di street, dem will seh, "Oh, call and seh, officer, that's wrong. Why you doing it?" No. Camera. Yuh tek yuh picture fi put up pon bumboclaat YouTube tomorrow, and Instagram, and Facebook fi get likes. So hold on. So what? Rasta fi go do dat fi yuh? A dat yuh want Rasta go do fi dem? Go dead fi dem? A bumboclaat. Hey, soldier, I want to dem, man. I hear you. Not doing it. Not doing it, soldier. I hear you. We're not doing it. We're doing it all day, every day. But we're not gonna come out in the public knowing that we're gonna get, we're not gonna see fire and go step in it and get our fucking shoes and foot burn off. You understand me? We're not doing it. Leave that to Shadrach, Meshach and Abednego. You understand me? Because the Most High was right there in the fire with them. You understand me? Leave that to them. You understand me? I nuh sure seh the Most High gwaan be inna dat bloodclaat pon di pavement wid mi when Babylon bloodclaat a crush my neck. You understand me? I nuh sure. But I believe, I know that He loves me. That's what I know, that God Almighty love me, my Father love me. But mi nuh perfect. I'm not perfect. So mi nuh sure seh him gwaan tek mi, help mi to raasclaat when time a cut off mi neck at di time when mi need to be alive. I want to be alive. But mi nuh know if him gwaan help mi right there. So, mi not going out there. I'm choosing my time, my moment, you know what I mean? My space to put my speech out at that time. Not when they want to draw me out to come do it. Because it won't help me. It just will help dem fi dem bumboclaat camera and dem internet and dem Facebook and dem Instagram. That's what it gonna help dem with. 'Cause dem nuh care. Understand? Dem nuh care bout Rasta seh. Dem only when time dem want come around, when Rasta entertain dem, entertain dem. It's enough of dem. Or dem know seh a Rasta show, what dem do? Put on a Rasta hat. A go buy a Rasta tam. A go buy a Rasta dress. A go buy a Rasta kerchief. A go buy a Rasta flag. Just fi seh dem a Rasta. But as soon as dat bloodclaat work show done, dem nuh memba nothing Rasta seh. Yuh see mi? Dem gone home. Dem, yuh coulda even find dat di Rasta rag deh again. Dat di Rasta flag deh, yuh couldn't find it again. Yuh see? Only when another Rasta show come in, so dem go buy another flag. Dem nuh memba bloodclaat nothing what di Rasta seh. Yuh see? Yuh see mi? So, hey, wi fi go put our bloodclaat head pon chopping block. Switch up off who? To which bald head? Mi love bald head because I was born with no hair on my head. You understand me? But it was a hard journey to grow this locks pon my head. Yuh know seh bwoy, yuh know seh bwoy, a tribulation mi a go face right now. But mi nuh bloodclaat care, mi unruly. So, bring it on. Bring it on. 'Cause mi unruly from mi a bloodclaat. Bring it on. Sometime my jail time, mi seh mi nah go back a jail, so bring it on. So if Babylon want come beat mi fi Rasta, come beat mi. Yuh understand mi? Come beat mi, 'cause mi not going back to jail, see. Fi no likkle petty bumboclaat thing. No war, no blood, no, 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 no gun, no. None of this petty thing, but Babylon want lock yuh up for ganja. Man fuck wid mi and mi walk out, and if mi can walk him out. Yuh understand mi? If mi can't walk him out, well, a different story. But if mi can walk him out, mi walk out him bloodclaat. Yuh understand mi? Yuh see? My thing, a different meditation mi deh pon. Yuh understand mi? Mi nah put it pon no bloodclaat, chopping block fi no bloodclaat bald head. Mi see dem dat bald head nah listen to what mi a seh. And bald head nah pay attention to what true Rasta seh. Bald head nuh care what wi a seh. All bald head care bout is just di entertainment and leave gone and nuh memba what wi seh tomorrow. And now when dem important time come fi dem memba what wi was saying, fi dem come fi feed off of two of di words dem wi were saying, fi dem can carry dem through this hard time. Dem can't memba one pussyclaat word, so dem want us to come back and repeat ourselves. We're not going back to repeat ourselves. We're not repeating. Okay, so what happen to the ones who don't get the message yet and still need to hear it? Oh, the one who don't get the message yet, soldier, mi tell yuh seh the message already out there because the Lord word is out there. The Lord. Once you think of the Lord, you know that the word is out there because the word is what the man. No, I mean Sizzla words. Sizzla's word. The Lord. It's the word from the Lord. No, no, no. I mean specifically his teachings where him come with. Hold on. Oh, is that Rastafari, the Almighty God? A Bible wi read, yuh know. A di same Bible wi read. What everybody else read. A di same Bible. The King James Version, the Living Bible. And maybe we don't make the New Testament so much because dem But maybe it was explained to them in a wrong way. No, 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 it not explained to them in a wrong way. The Bible. People dem take it wrong. Why the people dem was gravitating to his word? Dem gravitate to his words. That's why Tizza is so famous. Because dem gravitate to his words. No, mi mean di Bible. Di people dem might read di Bible and interpret it wrong. A person like him can, yuh know, straighten out di reasoning. Sizzla, if you're a man of God, if you're a man of God and you fear God and you love God, once you read the Bible, you'll overstand. But if you're not a man of God, if you have no God in So if you're a man of God, you don't need Sizzla. Eh? If you're a man of God, you still need, you need to refer, you just need to go read the Bible. Go read the Bible. So you don't need Sizzla then? Be a man of God. Di world don't really need a Sizzla then. Just read di Bible. That's what I was just gonna tell you. The world don't need Sizzla. The world don't need Capleton. You know why? Because many King Sizzla and Capleton was already here. Say the same thing. So they don't really need these gentlemen. Aren't they alive at this time for that reason, though? Huh? Aren't they alive at this time for that reason, fi carry di torch all di way? They were sent to carry out the torch and they did their duty. But dem a stop before di finish line. No, no, no. I thank them for it. They've been doing it for over 20 odd years. But why are you saying that the work finished? Yeah, I didn't say the work finished. I said they've been doing it for 20 years. I thank them for it. I say you don't know they're making time. Maybe they're making time to make their speech. I didn't tell you they're finished. I didn't tell you that. I said Capleton, they may be working new work right now. I didn't tell you that they're finished. I tell you that it's time for everything. You don't put the fucking neck pon, Rasta cannot put dem neck pon di top and lap ball anymore. We do it in our time. You understand me? We do it in our fucking time. Because we've been doing it a long time and they're not listening. So now we choose our time to do it. We choose our time. And we're doing it on every given time, any chance we get. Every chance we get, we used to do it. In the street, on the street, in our bed, in our sleep. We used to do it. But why stop now, though? Why stop at this particular time? It dangerous? It dangerous? We did not stop. We're in a time where when Christ did have to leave, bumboclaat, when Moses, Christ did have to leave out a bloodclaat Bethlehem because di bwoy dem waan murder him. King Saul did have to leave bloodclaat because King David did have to leave because Saul waan kill him. So yuh seh Sizzla inna exile? Eh? Sizzla inna exile right now. Exile. A nuh exile. You have to remember this. When time Christ was doing his work, when Christ did born, di man dem waan kill him. When Christ a perform him powerful work, dem waan kill him. Dem just waan fi leave from one place to di next. King David, same procedure King David went through. Saul waan kill him off because he's a godly man, the word of God, everything is about God. You understand me? So, it's the same thing now. We gotta know when to pull back for a moment. We gotta know when to hold forward for a moment and strike again. You understand me? Never hear dem seh di man that fight and run live to fight again? Well, so some of these things you maybe need to make them. So a run Sizzla a run now, so him can fight again. Show mi some man that fight and run live to fight again. A nuh run him a run. So why yuh think a run Christ did a run, a run King David did a run? Hey, hey, if God wants it that way, my brother. Bob Marley said di same thing. He who fights and runs away. So a nuh nothing if Sizzla a run right now. So I'm saying it right now. See, Bob Marley say, forget what Bob Marley say. Forget about what the person before Bob Marley say. Because Bob Marley come and say it again from somebody else who said it long before him. As I said, there was, oh, what, the world don't need me. The world don't need Sizzla. The world don't need Capleton. You know why? Because everything what we saying, it was already said before. So just we have to do a research, my brother. I hear you. We have to do a research. That's what it all comes down to. You see, we've been talking about unity all day one. Bumboclaat, the black people try to unite. Before we try to unite, we rob and kill every one another, we see. That's all. We disrespect one another every chance we get. You understand me? Pussy massive. Yo, I talk your and sleep with the talk. We can't have a good conversation with one another. You understand me? It's disrespect. You understand me? So how we going to unite? And how we going to bumboclaat make baldhead see that Rasta is the way? How we gonna make dem see that love is the way? How we gonna make dem see that Babylon a trick yuh from long time? How we gonna make dem see that find something weh yuh love and move towards that, and then after yuh make us, we can join together and band together and build an empire? How we can get that inna black people head? We cannot get that inna black people head. Because what? A some bumboclaat one away thing every black man a deal with. One man army thing. Yuh see mi a seh? Yeah. One man army till when time see three and four a dem, dem nah plan fi dem. Babylon tell yuh, yuh know, when yuh see three and four black people, dem haffi check dem. When yuh see three or four black man right now, yuh haffi check yuhself and so what dem deh pon? See? What dem deh pon? I wonder if dem man a go rush mi if yuh inna certain area. See? So yuh haffi see, yuh haffi see, yo, 'cause dem nah no empire. No empire, di man dem nuh have. A four a dem, yuh know, coulda four friends dem, yuh know, tight friends from long time, yuh know. And four a dem coulda make money, yuh know. They all making money, all four motherfuckers, yuh just saw. They making money, good money too. But do they own a business together? What kind of business they have? None of them, a matter of fact, any of them have a business? How much fucking money they have? Fuck, this man have 2 billion. The man look much bumboclaat car him have. Well, yuh see, but he don't own a business. See what I'm saying? How we gonna unite bumboclaat black people dem fi love Rasta now? And then yet dem want to put our neck pon bumboclaat chopping block, we go get chop off fi dem. And what do you, man? We the Rasta did that in the early time. We're not doing it anymore. We try to find a way to help, but we're not putting our head pon a chopping block. We're not make Babylon, but I'm not sacrifice that. We're not, that is not a sacrifice. Back in the day, when time, those were sacrifice. No, it's not sacrifice because nobody cares. You see, if you know our people did care, yeah, man, you coulda put your fucking neck pon the chopping block and say, "Come, Babylon, come cut." Give a fuck. 'Cause if dead, my words is still there. You understand me? But when you're dead, your word not there because none of the people dem you been teaching remember nothing what you said. They remember nothing. So the fuck your word gonna carry on? They just dead. They just kill the prophet. So what the fuck? You ain't gonna get no more words from the prophet. What you gonna have to do now? Go back to the prophet words. Go back to his books. Go back to his song. Right, You know what I'm saying? You don't need that. We don't want that. I don't need none of my prophets dem to go put dem head pon the chopping block right now. Babylon did that in the ages. Babylon killed all the prophets in the ages. All the prophets, all the priests. They murder them. You know, they line up dem and murder them. And they've been, every time you find some great people are trying to, against Babylon laws and teaching, they kill them off. You understand me? Every time you find some great black men or even great white men, you understand me, who against their own teaching, the white men who against his ancestors' teaching, they try to kill him too. You know what I'm saying? Because there's a lot of white men out there against their ancestors' teaching. A lot of white men out there, they're totally sorry for what they put black people through. A lot of white men out there wish that time never happened in history, in our story. You understand me? But not to mention the black men. Black men don't give a fuck. Some black men a seh there was no slavery. Black people never have slaves. There was no slavery. So if black people coming up about and say, "Hey, there was no slavery," what the fuck now? See what the black men have, the white men have to say now. They give the white men more power. There was no slavery. No. Black people telling you that. That's bullshit. There was no slave ship. What I'm saying? There's black people coming and tell you all this fuckery to fuck your head up. Talk Black TV, TV. You know what I'm saying? That's what people coming to say today. You understand me? But we know different. You understand me? 'Cause we know the struggle is real. You know what I'm saying? We know different. Our ancestor can't come tell us no lies like that. Eh? I tell dem seh black people was born in the United States, or black people was born in the United States. No. Well, they're saying that there was blacks there all along. Black was all in the United States, but there was also black they brought into slavery too. There was black everywhere in the world. But there was black brought into slavery everywhere in the world also. You know what I'm saying? Black came there on their own. Because black was biggest navigator in the history, in life, in time. They was the biggest navigator. They find ways and means to do things and get places. You know we, you know what I'm saying? We get, you find those black people everywhere in this land. Sometimes you go to some, I make some travel and I some black man, I say, "Bum, black people live here so." When I travel sometimes. So I'm telling you, black people been everywhere a long time. In jungles. You understand? But what white men does? When the white men dem go send their bloodclaat missionary, and the missionary go a jungle and go find black man settle, dem go kill dem off. And after dem go back and seh, "Oh, where were these people? How do they lost? How can't we find them? Oh, what did they leave here? Oh, we can't find nothing about them, not in the place. Oh, we dig, oh, there's a pot. Oh, there's a fork. Oh, there's something. Oh, we found, oh." No, fuck that bullshit. You kill off these motherfucking people many years ago. And now send your fucking archaeologists epidemiologist inside there. Fi go do what? Eh? Fi go check up on what yuh already know? Huh? Yuh kill off these motherfucking people dem for what? Hmm? And then yuh come in, and then another story about Africa again. When yuh go down, bumboclaat the Atlantic slave trade. The bumboclaat struggle for Africa. All these things. That's the history. That's our story. I ain't fucking with you. You're the one writing in the fucking book. You understand me? The white men wrote it in their book for us to read. Eh? How they did that to us and all these things. So, how comes we black people are talking about there's no fucking slavery? So that's what they have to say. The man dem seh dem can't find no ship. Eh? Dem can't find a slave ship. How they gonna find a slave ship? Eh? How they gonna find a slave ship? They find a lot of ship, but they didn't tell it slave ship. Not even piece. Huh? Not even piece. They're not telling you that shit, it was slave ship. The ships that they found, they're not telling you it was slave ship. Because they're trying to erase that fucking story. They're trying to erase that fucking part of history. You mean? Don't you see white men don't wanna hear talk about slavery? Huh? When you talk about slave, or you talk about racism, don't you see? It's like, not even black people these days wanna hear you speak of racism. 'Cause, oh, I never experienced that before. Black people. So, I'm trying to tell you, what can you tell them to unite? You cannot tell them nothing to unite. You tell them the truth and they look at you and say, "Fuck off. Hey, I got my family to look after. I'm not into that with you." You know what I'm saying? So we're going fucking mad. How you going to tell them nothing at all? How you going